nithethe ngeli gama. Hayi bandla lindifa. Siyanikhulula ngoba asifumani ityala, kufumaneka ityala kuni. And ngokomthetho asikwazi ukumgweba umuntu singamfumana ngenetyala. Kodwa kukho umyalelo esinika wona ngoba sinikuphi. Ningaphinde nithethe ngeli gama. Lento nihlalelene nokuyithetha ningaphinde nithethe. Ngoba eleke besima bayithethe lento. Ithi iBhayibhile bekusongezwa ma 3,000. Yabantu abasindiswayo. Whenever they stood up and begin uba bayiqalise le ndaba yalo Yesu ukuthi nguye uKristu, nguye wathotywa lizulu, nguye uThixo wamkhethayo ukuthi oludonga lesono eliphakathi komuntu naye Thixo ebelingekho ekuqalekeni elivele ngenxa yesono, uthuze yena uThixo ukuthi benguye ozolidilisa abuyisela abantu bakaThixo uThixo basindiswe baba baninzi. Gama ithi iBhayibhile xa bephuma entolongweni baqale phansi bathi sisatsho bala Yesu nguye uKristu. But kweli lethi ixesha ibandla liye lavuma into bakuthiwe ningaphinde nithethe ngeli gama. Ayaqhubekeka lento kukhona phi hamba bandla yamakhona. Khona phi yahamba yemakhona. Zade indlebe zayiva le nto kuthiwa ningaphinde nithethe ngeli gama. Hayi siyashumayela kunjanjo sine-messages ezi-powerful. God this, God that, God this, God that, God this, God that. Who is this God? Uye ku social media uvulele ngapha God says this, God sisibilile, God says this, God says that. Who is that God? Ngoba linye igama. Oh Jesus. Uthi incwadi yamaPhillipi. Kwathi Phillipi chapter 2 verse 9. After wazithoba kwathi kwaba sekufeni. Kuthiwa uThixo wamphakamisa. Kakhulu wamnika igama elingaphezulu kwamagama wonke. Ukuba ngegama lika Yesu onke amadola gobe. Phezulu emazulwini emhlabeni naphansi komhlaba. Ngegama lika Yesu ilimi zonke zivume ukuba uYesu Kristu uyinkosi. Simvume ba uyinkosi ngoba qala phango babheke ekufeni ebengabizwa ngenkosi. Amba bafunda eza gospel zoyifo uthi uYesu waseNazaretha, uYesu akonkosi. Kodwa wensebuya ekufeni ezithobe kwaje kwaba sekufeni waphakanyiswa nguThixo uyise enguThixo wamphakamisa kakhulu ngegama lakhe. Yilo lonto sivalile singaphinde sithethe ngegama. Ngoba when we mention the name of Jesus and knowing and having the knowing within your knowing that Jesus is Christ, when
igama lakhe. Khona into ezikhothama, khona into eziwonga amadolo. When we vuma into yoba he is Lord, Jesus is Lord, Jesus Christ is Lord, uYesu uKristu uyinkosi. Ungambizi nje ngoba eligama. Side sikouthi into owazithethayo. Uba nantoni neniyicelayo egameni lam noyenzela. Sesilisebenzisa nje ezigama lowucela. Kuba kuthiwe xa sicela ngalo eligama nantoni nesiyifunayo soyenzelwe. So uligama nje silisebenzayo when we pray. Asithandaza, asicela izinto kuThixo, ligama esilisebenzisayo. Akalo gama nje. He is Lord. He is God. Athu uYohane xa emcacisa kakuhle. Phaa chapter 1 athi uqalekile. Ube ekho ulizwi. Waye ulizwi ekuye uThixo. Waye ulizwi enguThixo. Athi yena lowo ubekho ekuqalekeni kuye uThixo. Izinto zonke zabakho ngaye. Engekho yena akubangakho nani into ethe yabakho. Ithi kuye kwakukho ubomi, and ubomi bulukhanyiselo lwabantu, and olakhanyiso lufika lububomi. Ithi ubumnyama zange bukwazi ukumelana. Lo Yesu endithetha ngayo nguKristu. You mention his name, ubumnyama buyathetha. Ngoba he is a great light. Kristu inkosi uYesu ebandleni. Ake sishumayelane uKristu inkosi uYesu ebandleni. Ake sishumayele injongo kaThixo. Kudala sibavo 7 steps, don't steps to success, to that one, and to that thing. Beware the message yebandla. Phakathi naphakathi ibandla liye lavuma kodwa ningaphindi nithethe ngeligama. Ngoba kaloku uYesu ufike emhlabeni likhona kakade igama elithi Thixo. Ufike likhona. Ufike uThixo, ufike igama elithi Thixo likhona emhlabeni bebaninzi oThixo. Now ngokuThixo wasinika igama kuza kwehluka ngawo bathina sithetha ngomphi uThixo kwabaThixo bangakanana. Lord Jesus. Ngoba eligama lihamba namandla. Lihamba namandla eligama. When uthetha ngegama lika Yesu Kristu nomsebenzi walo namandla obuThixo balo, ngoko nangoko the spirit of him, the spirit that has come on earth to represent him, the Holy Spirit moves. Aqalisa ukwenza umsebenzi. Uma ingcwele umamele ukhona ebandleni umamele. UThixo this.
uThixo this uthi uvakhala la gama eli-authoriziweyo so that azomove, because kwaba Thixo kukhona uThixo owanikwa igama and there's an authority upon that name. Uthi all authority in heaven and on earth it is given unto me. The Holy Spirit is waiting for that name. Uyakuvuma usithi uThixo this. Yabona namhlanje bazalwana uThixo uthi. uThixo this, uThixo that, uyimamele. Uvakele ude umeshine lo uThixo azorepresenta yena emhlabeni. Hallelujah. So into ibizokwenzeka ke apha Shumayeli namhlanje 10 minutes yaniphelile. Kuvuselelwa ibandla labapostoli so that lazise uThixo ongaziwayo owafika uphole Athena kubhaliwe amagama onke ezithixo kade kwabhalwa ongaziwayo uThixo. Wathi uyabona ke namhlanje ndifuna unazisa yena lo ungaziwayo uThixo. Wamlanda from kuba prophet weza naye kwixesha loba kufika isithunywa kuMaria, weza naye kwixesha loba makazalwe, weza naye kwixesha leministry yakhe emhlabeni esithi apho uThixo wamthambisa ngomoya oyingcwele nangamandla, wayehabiliswe lonke ebaphilisa bonke abaxinezelelwe ngendawo ebakhulula, wahamba naye wombeka eCalvary, asuka naye eCalvary waza kuvuko lwakhe. Kwimandla ovuko he explained the power of resurrection. Oh chalaba bayike sama. Why is that message namhlanje? Ukhona uKristu Yesu owancama ubomi bakhe, wathenga uThixo, wathi ngenxa yoba ekuthanda wasithoba, akabaleli ukuthi ukulingana kwakho okanye ukuba ubuthixo bakhe ulikhoba, kodwa wasithoba wathatha imoya yomkhosi, wathenga uThixo. Ngenxa yakho wanxiba inyama waba ngumntu ezowuthatha ezowuthwala. Where is that message? Come on, apostolic revival. Come on, apostolic anointing. Ngiyabifuna ukwaziwa nangoba angapheli manje uyini uzokulanda abantu bakhe, bathi njengoba kulahleka igama lakhe, kubiwa igama lakhe ebandleni, alisekho igama lakhe ebandleni, elalibangelwa amandla kaThixo amuve, elibangelwa umoya oyingcwele abalande. While you are busy preaching him, the Holy Spirit is busy. Uyabazala asishumayela sibina kwenzekile kukuphika into akuphila into akasithuluzivaya abaqala sibona maya. Because we forget the name that is above every name. Lord Jesus, Lord Jesus Christ, Lord Jesus Christ, Lord Jesus.
Jesus Christ. Oh Lord Jesus Christ. When our leg when our literary where you stop name I guess you say apostolic anointing. Jesus. Nathi intubisi kwenzeka. Aya sithi makaziwe uThixo. Makaziwe uThixo. Ngabapostile abaphethe lo message. Behamba namandla ayo. Paul chapter 2 incwadi yokuqala yamaKorinte uthi xa ndifika kuni andizanga ndiphethe amazwi obulumko babantu kodwa when ndifika ndandelanda wathi okokuqala futhi azange ndithi ubizwa kwam nguThixo ebupostileni ufika kwam bendifuna ukwazi uba ezi gruphu ndiyazibona ngathi zintathu ithini into uthi ndagqiba I've taken a decision ndagqiba uba phakathi kwenu ingabikho enye into endiyaziyo ingenguye uKristu naye ebethelelwe emnqamlezweni yeyona nto endinomdla wayo ndinomdla kaYesu Kristu nomsebenzi awenzileyo emnqamlezweni noba umsebenzi awenze emnqamlezweni wenze ntoni for that is the apostolic anointing ayikhathani whether unazitshomo okanye awunazo whether uyathandwa okanye awuthandwa ngoba wena uphethe imessage engaphethwanga uzawubizwa ngamagama abanye basibutata sesithi babulewe yipulpiti kwabathatha yabakhahlela phantsi ngoba kwayona le ayoglasi nje le yenziwe yoba ndikwazi ubeka le washing red yam nalelandini ayonto yaloo nto uYesu wayesithi xa ezawuthetha nezihlwele ulapha phakathi kwazo besenzile umame i-demonstration ihlobo ababemngqonga ngalo kodwa when it's time for him to preach or to teach ololobobosala babasante ebhodini okanye entabeni inyukela ngentla so that malala babosatha eboniswa that ngoku I am stepping in to the higher calling. So when you are standing kwipulpit it's not just into yobeka indawo kaThixo yokuadressa abantu bakhe indawo kaThixo yokuadressa ibandla lakhe so awumi apha ungekho authorized ngoba kusuka uThixo ufuna uthetha nabantu bakhe wena uzoma apha endaweni yakhe uthethe nabantu bakhe ngokwakho uzawuthi unganquleki phansi yema kulunakazela sizoma phicele le ndawo yeba kulula siyingxamele ingcwele le ndawo iyakonzakaliswa ngoba ayiyo yomntu wake ndetsho kwenzeke abazalwane mos abandikwelileyo okay ukumtshata efamilini yakhe wandweba waboleka ikweliti
Baba yoma phakathi mtshato umfundisi ozashumayela hashumayele la yangathi ayiyonto imbi ngoba lo ngumzalwana wethu engumfundisi wami uzawubapha ukuba ewe kuseholweni kodwa kwa into eqhutshwa yintombi zange ndilale ngathi ngakholekisa ngaso Nkosi yami Kolekise upita yo yakhe ndikathi yindawo kaThixo noba ngubani uvelaphi awukwazi ubolekisa ngento engeyo yakho yekathi yiproperty kaThixo le yindawo kaThixo le angikwazi ukuzoma apha engandialawanga funeka ndithi ndisahleli phaa phansi ndisive isandla sakhe sinoauthorize you need uauthorize. If you come here without authorization you are going to die ngoba inomnikazi wayo nomnikazi wayo phela ke nje ipulpit imuve umvakalelo ukhona tata nje enye 5 minutes igqibile ke 10 minutes yakho enye 5 to ukuya ku 10 minutes kwakhona ukhona abafazi mkhonza ntombi yam silibambe litsheni ngoba singaba kaloku thina bamamela into ezithethwa kwabo jonga uYesu ngoka wayesithi ngomhla wesithathu ndizawuvuka wayengatshoko mali wayexelela abapostile wayebhekisa abapostile kodwa Maria babekhona around bemamela singabo bantu bokwenza lo mama simamela uthini uThixo so that uzothi make sure balanto la mama wamama uwele uthukwayo umama kaEsau noYakob when she was pregnant esivu ukuthi hey ikhona ingcuba kaxa ke kho ithi iBhayibheli she went and inquired the Lord then uThixo wamxele bama mthwele izizwe zethu kuzawuthi kuthi omncinci uzawukhola umkhulu uzawukhonzana umncinci ndimthiyile ke lo mkhulu ndithande ndinyulela umncinci yolo nto ke lanto akazayibonisa noba eleke ibona uyise because kaloku uyise wazi intoni indlalifa eleke ebafa hayi abakathethi ngabantu Jesus hayi abakathethi ngayo wena fika ngale mina siba okay nanto alright bathetha ngayo ningonakala icebo likaThixo ndiphethe icebo likaThixo yonke lento ayithetha uYakobi uphethe icebo likaThixo mfeqa sithi uYakobi what if undibhaqile endaweni yoba ndizuze intsikelelo ndizuze isiqalekiso wathi isiqalekiso masibe phezulu sana bajeya bashinga abafazi ngabomamela le apostolic anointing esingeniswa kuyo thina bafazi yobasimame uthini kuhamba uthe kosuku lesithathu ngoba nababe inene beqhoqhe kuseni kamthethwe nabo kwakungabhekiswa kubo kwakubhekiswa
around belungiselela ngela xesha yokondlala ingathi uyondlalela lapha letafile umamele uthini kubo ufuna uThixo uhlobo lwabafazi abazothi xa ibona yabona kuyibambile uThixo uthini kuye kule ntombi ebesathathile apha le nto under i-attack. Sometimes the attack yababhudisa so that when ebhuda uthi ayikhona ayiyo baba ndayazi mna uba ubutheni and you continue speaking leya uThixo bethetha ukuthi makwenzeke yona Thixo ndayibona le ingathi ngoku ifuna uphithizela ngegama likaKristu Yesu ndiyayigqitha ndimelana nayo andiyivumeli it's not gonna happen awuphikiselanga nathi mama wenzelwa hlobo ngoku ne that's fine dear ufika kwakhe kumuntu ayikhona ndiyala ayiyo le ubuyithethile kangutsho haleluya simele ubamba lo position singabantu uthethile la tata wathi umama onosana uyoyikwa lutshaba because uyaphikisana ngoba usoloko efuna ukubona kuzaliseka le bithethwe yinkosi Nkosi bithi yavuka ngosuku lwesithathu wanda saliqengqelo ngalo abayazi ba those two women sebewa ugqiba lo msebenzi bayela Jesus ngoku ndiyaphinda ndityale 10 minutes mamela ke ngoku eyona nto ndiyimeleyo there are few women efuneka ndiministerishe kuzo xa zifika apha phambi kwam zizawuza kum endlebeni azomxelela le nto azawuthi emveni kwale mvuselelo uThixo azingqine ngayo elifini yakhe andixelele so that when ndithandaza ndithi Thixo ngale nto zingqine uba you have manifested yourself esiyahlala Phillipi a house of prayer zingqine ngalo masikhawuleze ke zingatyi ixesha likamama notata there are few hayi ningakelinge nizalise le ndawo hayi nqanto wena mama yaleyo nizozalisa le ndawo ngongcono uthe kumba few so ndifuna la few izazosebeza endlebeni yami bambe mama praise and worship ndifuna ningincede sing in the spirit yes shana na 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 la babusi nisata la babusi nikisithi ube soft apho ne unganyuki babe besitsho na yeah oh Jesus Nkosi uKristu Yesu izwi lakho linyaniso limile litabo babini abamanywe ngeqhina lomtshato abasekho babini bangumntonge banyama bamele ukuthi bacinge twinye bathethe twinye benze twinye mana laba bosaya kasithini madaliye kesati let your will be done in this family.